Asivasi, angilagu. Massakkununa qammaana puukutikka. Puukuterpassuakka. Qammaana natsumik utertikkalerput. Ulikka. Kanngussilaarpoq. Hvem var det, der kiggede? Hvad? Hvem var det, der kiggede? En dame. Ja. 151. Nej, vi mangler mere. Ah, for helvede. Okay. 154. Qammaana puukut utertipparput. 154 kroner tungaanut. Taava qammaana aamma puusia pingasunik ulikkaaraluarpunga. Kisianni amerlanermik tiginnginnakkit. Taava massakkut Nettomut uteqqammerpugut. Hvad skal du købe? Jeg køber sådan en her. Okay. Skal du også have fået en meget lille candyfloss? En af mine venner, de har spist en hel før. Hold da op. Tassa immaqa en time qammaana maani eqqissisimarujoorpugut. Taava kisianni ippassaq qammaana ernera Nordkraft eqqaani skateboarderusukkami. Taava ullumikkut aamma siallernaviannginnami. Tassa YR oqarpoq en app. Ja, taava 8 minut bussitigisarput. Ajugaasarpoq. Never fear. Follow every dream when clouds appear. Aamma cirka 12 år ukioqarlunga qammaana. Aamma skateboardimik ajugaanikuuvunga. Ilimanni qamma anaanama arnaatikkua, arnaatikkua. Angutaatikkua qamma ajugaanikuusimasoq Kvicklymi. Taava Kvicklymi qamma aqqusaagami. Taava taamani skateboarditaarpunga skilaavai. Follow every dream when clouds appear. We interrupt this program to bring you a special bulletin. Tassa immaqa halvanden time qammaana anerujoorpugut, taava massakkut qammaana busseriartilerpugut, 3 minutsiinnanngorama bussi aggernissaa. Angerlamut igajartoq. Tassa ingerlaannaq apuuteqqammerpunga, taava massakkut ikilerpunga. Tassa massakkut neriuppunga aamma Premier League isiginnaarluta. Ho, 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 Chelsea kinguaqqat. Qammanneqqammerpugut, taava qanormaanna Nettomi imigassatsinnik pisinnaalaarsuuvoq. Joshua Powerade ilimanni pisariassagaa, uanga cola. Tassa weekendilaariarlugu. Alimas ullut tamangajaasa cola-tartartoq. Smager det mærkeligt? Narisiuara. Vil du prøve den? Okay. Her skal jeg lige. Nej. Åh. Husa. Men lige. Tassa ullumi qanormaanna angerlareerpugut. Taava eqqissivilluta Call of Duty qanormaanna spillerparput marluulluta. Taava ullumi vlog unitsinnerpara. Kan du sige bye bye? Bye bye. Qujanaq isiginnaarsinnaassi, tulliani taakku.